Nyob zoo, nyob zoo hnub tshiab na, hnub no ces peb kuj rov qab tuaj thaij movie dua lawm. Seb peb yuav thaij qhov twg thiab qhov twg. Peb kuj rov qab tuaj peb leeg thiab. Ntxim tshaj kua muag. Ua siab seb lawv tuaj ua ntej ces wb ho lawv qab lawm. Tseem npaj ces wb ho lawv qab. Seb lawv zoo li cas, tuaj npaj tiav li cas na. Npaj twb li li mas thaij. Txhob luag luag. Koj tus nraug pab kho koj daim sev me ntsis. Daim sab tod zij, sab tod tod ib tag seb thiaj qis. Ua nraug daws daws. Me ntxawm, koj daim paj ntaub zoo nkaus phim sav los? Hais tsis kuv twb kav liam. Kuv xav tias cas nkaus koj daim paj ntaub phim os. Hais tsis kuv twb muaj phim kuv thiaj li tso tseg ntag. Ho ntawd xyov kuv ua kuv li cas. Cas los teb tuaj khoov khoov. Los zoo mas, koj los, koj los npam tes koj los zoo los sawv ntej. Kuv yuav khoov los tsis zoo khoov, sawv ntej ces. Seb seb peb ua laib li cas na. Mas txhob luag kuv mas, kuv xav luag kuv txhob luag. Thaum twg koj luag koj ntsia koj niag nraug lawv qab. Koj tig sab tom no. Ces tsam koj luag koj luag koj niag nraug cas lawv tsis pom. Ib ob peb. Mos dab tsi no? Tsuj dab tsi? Ntsuav heev lawm. Los peb tuaj txog qib, nej los teb los nej los nyuaj nej na no. Npam tias kuv ntsia nws los kuv los. Koj ntsia kuv. Ub, me ntxhais, koj twb mus ntais pob kws los los? Me ntxhais, koj twb ntais pob kws los los? Ub tub, koj tuaj thiab sav no. Ntsia ntsia ntev dau os tsis ntsia. Es koj hais koj ces kuv ntsia koj loo los. Kuv ib ob peb koj xav xav koj mam ntsia. Koj ntsia ntsia koj mam hais lus. Ib ob peb. Ob, me ntxhais, koj twb mus ntais pob kws los los? Ob, me tub, koj tuaj thiab sav? Koj kuv luag zog los es kuv hais tau yog kuv rov qab khoov no los yom. Twb los los niam, twb los los, tuaj kawg phauj. Peb nyuam qhuav ib, ob, peb. Twb los niam. Tuaj kawg phauj. Rov qab tiag ntxiv zoo nkaus lawm, koj luag zog lawm. Es kuv ntshai lus li los? Koj tsis hais, koj tsis hais. Nyaj wb teb tus ntej tus lawm qab no. Koj ntsia, koj ntsia nkaus. Nyaj wb teb tus ntej tus lawm qab no, ok. Pom ib sab xwb ces koj ntsia ntsia nkaus koj. Ib, ob, peb. Wb twb los niam. Tuaj kawg phauj. Kuv thiaj tsis luag. Ces koj cia li tso kiag lub kawm kuv no. Me ntxhais, twb los ces twb los lawm ces kom pob kws ces yuav pub qaib tej os. Tiam sis muaj qaib. Kuv tseem ntsia ntawd yom. Me ntxhais no twb los txog ces mus hauv tsev, mus hauv tsev tej yuav mus dhau pob kws pub qaib os. Me tub mus hauv tsev os. Ua xyov hais cas thiab kuv tsis. Tias, nkawd tias neb twb los, neb twb los ces pab tsev no yom. Me ntxhais, twb los ces es kom mus cia, es kom mus cia yuav dhau pob kws pub qaib tej os. Me tub mus hauv tsev os. Kav liam, qhov tsis mus hauv tsev kav liam, me ntxhais mam hu tias, me ntxhais, neb ntais pob kws los txog ces mus hauv tsev yuav dhau pob kws pub qaib tej no. Koj twb ntais pob kws los txog lawm ces tsis hu tus tub li, kav liam li. Tsis hu tus tub li. Tus ntxhais mam hu. Ntxhais mam hu los? Hais tias ntais pob kws los txog ces pab tsev peb dhau pob kws yuav pub qaib tej os no los? Ntais pob kws los txog ces pab tsev peb dhau pob kws yuav pub qaib tej os. Tshuav lub kawm, es tsis txo kawm li. Mus ntais pob kws, koj twb mus ntais pob kws, koj twb los txog no, koj twb los txog lawm ces lub kawm mus cia hauv tsev yuav dhau pob kws. Yuav dhau pob kws pub qaib os no. Yuav dhau pob kws pub qaib os. Los txog ces pab txo kawm hauv tsev yuav dhau pob kws pub qaib no. Mus, mus no. Mus los? Mus no yom. Es tsis paub hais lus Nplog li los? Yeej pub thiab tab sis zoo nkaus nws peb hais lab laib ces zoo nkaus tej lo ces zoo ces peb ces au na. Tiam sis yog tias yeej xav kom hais lo lus mus. Koj twb los txog lawm ces pob kws mus cia hauv tsev yuav dhau pub qaib tej os. Koj twb los txog lawm ces pob kws mus cia hauv tsev yuav dhau pub qaib tej os. Ib, ob, peb. Koj twb los txog ces mus hauv tsev, mus tso kawm dhau pob kws pub qaib tej os. No lus las, hais no neb tsis keej li niam. Niam keej. Thaum yus ntsia hauv paj ntaub los yus hais yus nug li koj ces nws zoo heev, nws saib tsis dhuav. Aw, no ces koj ntsia, koj ntsia tsheej, koj ntsia rau koj tus. Ces koj mam tsheej ntawd. Aw, no ces koj ntsia rau tsheej. Ob los ntawd. Hais kom tag nrho no. Hais kiag tag nrho kiag mas. Hais kiag kom tag nrho. Sim sim sim. Koj ntsia ntawm ntej tag nrho li. Mus hauv tsev, mus haus dej tso koj mam mus tsev os. Mus haus dej tso koj mam mus tsev no. Tsis tau pais ho. Mus hauv tsev no nrov nrov hais lo lus. Mus hauv tsev, mus haus dej tso koj mam pais tsev. Koj mam mus tsev. Hais sib laib cas los hais kom tag nrho. Ib ob peb. No ces koj cia li no, Tsheej mus hauv tsev mus so thiab mus haus dej tso koj mus tsev. Tiag tiag xwb. Mus so haus dej tso koj mam mus tsev. Tiag mas tig koj ntsej muag ntau. Koj ua kuv muam, koj txhob ua txom txhav yeej li xam nti. Li koj mas zoo nkauj heev, txhob tig cev peev thiab txhob qaij leg cuag. Koj cia li tig nyob nram no na, koj tsis qab yom, tig tsis pom nws pom koj ntsej muag no ces koj luag yom. Koj tig laj daim no koj cia li tig hais li, Tsheej mus hauv tsev mus so thiab mus haus dej tso koj mam mus tsev. Tsheej mus hauv tsev mus so thiab mus haus dej. Tsheej mus hauv tsev mus haus ib pas dej koj mam mus tsev los yog tias mus so. Tsheej mus saib peb tsev no tau mas koj yog tias Tsheej mus hauv tsev no tau. Mus saib peb tsev. Koj hais koj txhob hais me nyuam yaus, koj hais tias koj hais kom zoo yam thaum koj hais koj ces koj nyuam yaus. Koj yuav tsum hais lo lus Tsheej mus hauv tsev. Koj hais lo lus muag muag thiab koj txhob hais. Ib, ob, peb. Tsheej mus hauv tsev. Koj tsev hais rau nws mus hauv tsev koj tias los mus saib peb rau na. Tsheej mus saib peb, koj mus haus ib pas dej tso koj pais tsev no. Txhob yeem teev, txhob yeem teev koj mas hais kom los mus hauv tsev. Tab lug cas los. Nkawd mus nkaum pob kws los tab sis tsis muaj pob kws, muaj zaub npua. Es tsis zaub npua, tsis muaj pob kws. Xyov nqa lub kaum ko wb ha. Ib ob peb. Peb cov kuv twb tig ntej, twb tig no. Mas koj txhob siv tas. Ces cov no peb tau nyob peb tso qab saib ces tawm. Ib, ob, peb. Xav tias koj luag ntxhias ne. Koj tig npe rau mab xaj kiag mas. Koj tig npe rau mab xaj koj teb tus tom no koj tig mus hais lus tus tod. Npe rau mab xaj kiag xwb, koj txhob tab txhob tig heev thiab. Ces tig mus tod. Ib, ob, peb. Txhob tig ceev rov qab teg ntxiv. Koj txhob tig kiag tag nrho koj tej, koj tig mus na. Tiag koj tig no, koj txhob. Koj nplog na. Tig koj. Los tas li xwb. Koj ntsia koj mus. Tig koj, koj tig mus hais lus rau nws. Tig rau pem no cov txawj tig ho tig rau no cov tsis paub tig li. Koj tig mus ntsia nws ib yam npiaj li koj hais lus tus tom no, koj ntsia tus no, koj mus hais lus tus tod, koj ntsia tus tod na. Pom kuv, tsis pom kuv tawm kom deb zog. Ib, ob, peb. Twb tsis ua neeg lawm. Koj tig kiag, koj tig kiag kuv mam txiav, tab sis koj txhob kam maj. Yog peb ces tsev ces tshwm kab tag lawm. Pem dhau fab fab tam sim no mas peb nyuam qhuav muab tu tag, tseem muaj ib tug nrauj lawm thiab. Ntev ntev tam sim no tsev ces tshwm tshwm kab li. Twb mus xaiv cov xyoob nws tsis tshwm kab ces cov xyoob nws yeej twb li lawv cov tshwm kab no tsis paub tias vim li cas li. Li paug li paug xwb. Tsis no ces tseem thaij tas zog hais tsis laib li, luag li luag xwb. Saib saib seb hais puas laib li cas na. Tsis dhau, thaij ntev dhau. Ob xuab moos tawm nyob no sawv na. Nws nres sab tag. Tig tig kuv daws dub tag li os. Ntev dhau. Tej zaum tsis tau tshav nkawd tseem zoo siab. Tau hu rau as. Ntev tiag tiag. Tsis yog tshav kub, tab sis yog koj tiv tau a. Nws tsis yog koj, koj zawm plaub hau, koj zawm tshuaj twg? Koj zawm cov plaub thiab ces nws cov tshuaj mus ntsim ntsim rau no tshav kub ces cov ya no muaj muaj tu xwb. Koj ces ntshe ib hnub los kuj nqa ib pob yas khi yuav luag tag li os. Yog ntawd ntshe tau khi kauj yog ntawd na. Yuav khi yuav kauj yog ne. Cov ntawd rub plaub mob los. Koj khi cov niag kauj zaum zaum cov niag kauj ib na. Lub yog kuv lub. Kuv twb muab koj tias khi no los peb cov tab laj los koj khi, tab sis ntshe yam tsis khov thiab los. Niam koj hais koj cov plaub ntse li. Twb muaj plaub dawb ntau ho. Ntsia twb muaj yom. Koj los ib lwm kom, ib lwm. Luag kom tag nrho koj mam los thaij kiag saib. Thaum nej kom kuv luag kuv kuj tsis luag thiab. Thaum ntxoov ntxoov mas ib tsis tshav kub koj. Nyob koj mas. Nws khaws rau npua kuv ntshai. Tsis kam tuaj hnyav. Ntsia kuv noj mov ntej los no. Lam, kuv tau nyob ntev dhau kuv tias kuv lam hais. Luag zog. Luag zog. Koj kom kuv luag zog no. Kuv hais lus los hais li ntawd. Koj hais tau tus luag tau ntxim hlub ces yeej ok. Hais tau tus nyiam no, Tsheej, yog li ces koj mam mus na. Luag li koj. Txhob, Tsheej, koj mam mus na. Luag li kuv luag hais no. Koj txhob luag. Saib seb peb thaij puas lawv li cas. Ntev dhau. Tau cas neb luag tau li thiab. Koj txhob xav li, koj twb tsis luag, koj xav ces luag xwb li os. Yog li ces koj mam li mus na. Koj nce kuv ua koj saib. Tig no thiab. Tig nce no koj. Li koj. Tshaj yog li ces koj mam li mus tsev na. Koj mam li mus no, koj mam li mus tsev. Koj mam li mus no. Koj mam li mus no. Tsis luag es. Los koj nce nws pem koj nce koj nce nrog no. Tib lem no ces twb pab. Xob kiag pem koj li ntawd mas koj mus zaum. Yog li ces koj mam li mus lawm. Ib yam li cab peb ces los quaj heev loj tim. Li koj los deb deb los yeej tau. Tshaj koj mam li mus tsev na. Ib, ob, peb. Tshaj yog li ces koj mam li mus tsev na. Rov qab tag ntxiv, laib lawm. Koj mam li mus na. Koj mam li mus tsev. Koj mam li mus na. Koj mam li mus na. Koj mam li mus na. Ib, ob, peb. Tshaj yog li ces koj mam li mus na. Hais tias cas. Nyob zoo peb thaij tsis tau li ces ib tug thaij tag lawm ib tug luag rov qab thaij ib tug dua. Tsis teb lo aws li no. Ua li, ua li. Mus rau saum no los tam sim. Luag, wb pais dam nroj los puag rau mus no. Luag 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 nej, kuv mob plab tag sab sab thiab tiag. No ces tav su peb kuj yuav noj su, tsis tau mus txiav nroj los pua rau mus noj. Ua tab sis mas yog tsis tshav kub peb pua nram zoov no yom. Tsis tshav kub dhau yom. Nroj txaj tsis txaus peb ne. Muab kiag hliv rau dej ntawd hliv kiag rau lub kub no. Puag ta kuv twb kom nej ntim ib taub tiam dej txias tuaj na. Ces kuv hais no tsis nyiam, ntim ib qho me dej ntawd pem. No ces peb kuj tau su no ua zaub ua si rau peb noj na. Tej peb tuaj ua ntej ces kuj ob tug muam ua nqa los qab tuaj. Tsis qab lawm no. Ci ci pom. Es kuv nyob qhov twg los yeej ci tas li ne. Zuj yim peb nag mov tuaj pem yog. Peb noj tsis tas. Cov no yog ntses pem yog. Ntses yog tsi ne? Ntses zaub qaub thiab. Peb noj dab tsi? Cov tais loj koj laiv mas. Cov zaub yog neb kib los neb haus? Kib mas, kib ces mam tso phaj los yeej laiv, ho peb xuas tes los yeej tau. Xuas diav tsis xuas tes. Ua cas koj tsis muab, nyob koj tsis muab hliv rau ob lub. Koj yog zaub kib los? Peb tsis nqa tais ntau tuaj peb tsis hliv tais dej. Xav los no ces peb kuj noj li no lawm. Neb mas ntshe ua puag thaum 10 moos los sab heev. Khwv kawg. Yus ib leeg ces ua tsis laib li tiag. Kav liam, noj ces muab cov zaub qaub hliv rau cov phaj ces peb ces kom tsij xuas diav xwb. Es koj zaub los muab hliv rau cov phaj. Lus tsis muaj chaw ces muab cov zaub qaub koj thaij nrog ib lub hnab, ob lub hnab ke yom. Tiv leeg qho mas tsis muab thaj ne. Lub tau, ces muab hliv rau lub tais mas ua ib lub hnab laib koj. Tais coj mus ntawm koj ne. Ces txog yam diav tawm. Cas kuv tsis muab lem peb pua li na. Tsis nco qab pua lem li os. Puas pua ne? Tab sis lawv me tub twb pw thiab. Nws peb noj tau yam peb noj tom teb yam peb hais. Tsis nco qab li os. Yam tias yus de nroj lawv ces yus kheev pua no li. Ces lam noj no los peb na. Peb ces pom. No muaj ib tug kab rab diav no koj. Noj ntses thiab noj phav npoob los yog dab tsi no na? Nej kib ho noj phav npoob, nej kib npaum no los? Kib no nyaj tso peb noj, kib ntau tshaj ces lwm. Peb tsis muab daim lem pua li, peb thiaj li pua kiag hauv no. Ob ko. Thaij puas tau laib os? Los tsis tau los noj sua. Los niam peb tug. Wb tsis muab daim lem pua me tub sab zog. Ua, twb 2 moos 1 moos no. Tseem yig su dab tsi na. Los, los koj li zaum kiag, zaum ntej. Tiag mas ntsia. Ces cov mas tsis tau nqa txiag tuaj, nqa txiag nej tsis tshua muaj tshav no nej ntsia laib kawg. Noj no, txawm txias. Dib noj, nej tseem noj niam tij, tshaib plab ces noj. Thaij, tshaib plab lig los dib zaum kiag. Kiag na, noj mov no ces nyias tau nyias noj nyias xwb na. Tshaib plab na, sib tos tsis tau. Dib koj noj, koj puas noj ntses thiab na? Noj kawg los koj tsis zoo li Laim Txias os. Laim Txias twb muaj cov zaub qaub los yog tias zaub kib xyaw nqaij npua koj ne. Noj kiag phaj kawg no. Zaum, tshem cov no ib nyuag tom ntej zog Laim Txias koj tsis zoo zaum na, neb puas muaj tog rau? Ces kuv mam nqa los. Nyob hauv tsev no ces tsis tshua pom, tsis tshua pom tsaus ntuj tsawv lam saib na, rov qab noj su dua. Nrog peb noj su na, hnub no peb tshaj leej ob, plaub, rau, yim, 10, peb coob tiag tiag 10 leeg nkaus thiab, tiam sis cov noj mov no ces tseem yog ob, plaub, rau, xya leej, ces tshuav peb leeg. Kuv niam tseem dob dob puag nrad ces tsis tau los ho tshuav ib tug, kuv ib tug muam nraum no. Kuv tus muam nraum no. Nyob zoo tus no. Nram hnub ces ua nas ej rau kuv ntag, zoo nkauj xuas. Tab sis nws ho ib nyuag ntxais kaus zog tiam sis ntxais kaus tau vim phim nws thiab. Saib na. Cas koj tsis noj mov? Noj tag pem tsev, noj tag pem tsev lawm. Saib, peb ho nqa qeej tuaj thiab, nqa qeej tuaj thiab. Nram no ces yog kuv niam, kuv niam tseem nrov nroj qaum tsev tej no, tseem nrov cuam xov fab tej. Los na, noj sib noj, no kuv twb tsis tshua tshaib yam niam hais, tag kis noj noj pob kws tej ces twb tsis tshua tshaib. Tim no peb leeg phem, kuv peb leeg phem. Kis qhaub de. Phim noob txhua qhua. Los na, los na, tab tom noj mov tshaj qees li. Qhov niam yuav tshuav npua na. Peb saib saib seb thaij li cas. Ua, tsuav tau txom nyem dhau tsis muaj ntau xyov riam nqeeb. Es muab tsuav tas muab hliv qhov twg? Npua, nej cov npua coob coob tod. Nej koj tsuav koj. Thaij cuag thaij nkauj ntag. Yog heev dhau yim no koj kuv rhuav los ho. Mus de zaub nyuj. Tsis tuaj los. Twb los los koj mus dab tsi tag kis no. Yog loj, loj ib yam twg mas yeej loj xob puab xob puab. Yog cov txuas. Ntshe tab tom ua choj koj. Niam, tag kis no koj mus dab tsi na, cas wb ho nrhiav tsis pom koj? Ces nkaus neb tsis nplawg li na. Nplawg, kuv sawv ntxov mus de zaub npua no, kuv sawv ntxov mus de zaub npua, tsis muaj, tsis muaj. Kuv muaj zaub npua, mus de qhov zaub npua pub npua no. Neb twb npaj tom peb los. Npaj los. Nyiam los yeej tsis paub tias tub thiab nyab yog npaj ces nyias tsis npaj nyias mas yom, nyias hu nyias siav ne. Tag kis no sawv ntxov tsis muaj zaub npua, kuv mus de qhov zaub npua los pub npua xwb os, es mus ho tsis tau qhia rau neb. Lub tshav no pom pom koj tag pom kiag los. Koj thaij siab tsawv yom, koj thaij kom siab tsawv yom, aib nkawd ntag. Hais cas no hais tias kom, koj ntsia kiag kuv, koj ntsia kiag kuv. Hais tias kom, tag kis no twb yog tsis muaj zaub npua pub npua tshais, kuv sawv ntxov mus de zaub npua pub npua lawm xwb os, thiaj tsis tau qhia rau neb. Hais seb hais tso. Tag kis no sawv ntxov, kuv sawv ntxov de zaub npua xwb thiaj tsis tau qhia rau neb os no los. Los li ntawd. Xav luag li hais ntev nim no. Tag kis no kuv sawv ntxov mus de zaub npua, tsis muaj zaub npua pub npua. Tag kis no zaub npua ua tshais no. Tag kis no tsis muaj zaub npua pub npua, kuv sawv ntxov mus de zaub npua, kuv mus kuv ho tsis tau qhia rau neb no, txhob pub ua tshais no, ua tshais no ces pub neeg lawm. Kuv sawv ntxov mus de zaub npua, kuv tsis tau qhia rau neb no. Tag kis no tsis muaj zaub npua pub npua lawm, kuv sawv ntxov mus de zaub npua, kuv tsis tau qhia rau neb os. Muab koj hais lo no ntag. Kub kub kub. Kub npaj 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 kub. Tag kis no tsis muaj zaub npua pub npua no. Tag kis no tsis muaj zaub npua pub npua, es kuv sawv ntxov mus de zaub npua lawm, kuv mus kuv tsis tau qhia rau neb os. Tag kis no kuv sawv ntxov mus de zaub npua lawm. Tag kis no tsis muaj zaub npua pub npua. Tag kis no tsis muaj zaub npua pub npua. Tag kis no tsis muaj zaub npua pub npua. Kuv sawv ntxov mus de zaub npua es kuv mus kuv tsis tau qhia rau neb os. Tag kis no tsis muaj zaub npua pub npua, Kuv sawv ntxov de zaub npua kuv thiaj tsis tau qhia rau neb os. Hais lus ces cov koj tes koj kov tsis. Kuv hais tsis laib xwb. Koj kiag rhuav kiag hais tab sis tsa tau ntsia kuv kiag, ntsia kuv ib yam ntsia kuv. Koj tsuav kiag ib ob teg koj ntsia tsa hau ntsia nkawd hais. Tsuav ntsia. Kawg siab li thiab. Koj yam xiam hlwb ua tau nyuaj siab. Tias yeej yog tib co mws maij tag nrho xwb ces yeej ua nyuaj. Koj tsis tsuav na. Ib puas hais qhov los ne yom? Ub, nej twb mus teb los los no. Tsis hais, tsis hais, tsis hais los kav liam teb neb xwb tau. Twb yog tag kis no es tsis muaj zaub npua pub npua lawm, kuv sawv ntxov mus de zaub npua lawm na, es kuv mus kuv thiaj tsis tau qhia rau neb os. Tab sis thaum koj tsuav no koj txhob tsuav, ho yog tias koj tsuav lawm los koj tsuav ib yam khwb. Koj tsuav tsuav no, koj tsuav tsuav, koj tsuav tsuav no, yog koj hais tsis laib koj txhob tsuav, yog yog yus hais, yus hais laib lus mas yus tsuav no yeej kawg dua. Tag kis no, tab sis hais lo lus ntawd ces nyuaj. Tsis muaj zaub npua pub npua tshais, kuv mus de zaub npua lawm kuv thiaj li tsis tau qhia rau neb na. Kuv mas haj yam kheev luag tshaj lawm txiv os, hais txog kuv ua nam kuv hluas. Hais dub txig xwb. Lawv kom hais dub txig ces kuv, tias tag kis no tsis muaj zaub npua pub npua, tag kis no tsis muaj zaub npua pub npua, kuv sawv ntxov mus de zaub npua kuv thiaj tsis tau qhia rau neb os. Thiaj tsis tau qhia rau neb os, hais lus kom ntshav tsawv ntawm. Tag kis no tsis muaj zaub npua, kuv sawv ntxov de zaub npua kuv thiaj tsis tau qhia rau neb os. Kuv mus de zaub npua lawm kuv thiaj tsis tau qhia rau neb os. Tsis pub luag no. Tsis paub tsuav zaub npua thiab las. Tsuav tej ces koj tsa hau hais lus ces koj tsis tsuav lawm. Koj cia muab tes tsa kiag li ib yam koj los laib nyob ntawm qhov koj tag thi thaum koj tso hauv los koj tsuav koj hais lus. Koj tsuav zaub npua ces koj ua tus qhov muag tsuav zaub npua no, tab sis thaum koj tig ntsia nkawd ces koj ntsia kiag nkawd no ces koj hais teb nkawd tag nrho koj rov qab tsuav zaub npua. Tag kis no kuv sawv ntxov mus de zaub npua, kuv thiaj tsis tau qhia rau neb os. Mas khi no, tag kis no kuv sawv ntxov de zaub npua, kuv thiaj tsis tau qhia rau neb os no xwb. Yeej tsis kam li na, chim. Sawv ntxov de zaub npua. Tag kis no tsis muaj zaub npua pub npua lawm es kuv sawv ntxov. Tag kis no tsis muaj zaub npua pub npua. Koj cov plaub no nws muaj dob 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 tawv tas. Ntsia kuv no, ntsia kuv nab qaum. Tag kis no, ntsia koj ntsia tom peb, koj ntsia xauj kiag. Tab sis koj txhob ntsia ncaj lub koob os, koj txhob ntsia ncaj lub plawv koob tsam peb lawv tias ntsia koob. Koj txhob ntsia ncaj koob. Tag kis no kuv tseem sawv ntxov de zaub npua lawm, kuv thiaj tsis tau qhia rau neb os no xwb los. Tsis muaj zaub npua lawm. Tsis muaj zaub npua, kuv sawv ntxov de. Tsis muaj zaub npua, kuv sawv ntxov de zaub npua, kuv thiaj tsis tau qhia rau neb os no xwb. Hais nyuaj luaj li. Ib tshais, su tsis laib os. Los niam, yog li ntawd tsis muaj zaub npua ua li cas tag kis no koj tsis hais qhia kuv, kuv mam li mus de os. Au, tus no twb tsis teb, tus no li ne yom. Nyob tus hluas neb muaj hauj lwm de zaub npua no xwb, kuv mam de los tsis ua cas, kuv niag laus twb tsis ua dab tsi os. Niam, koj tsuav zaub npua ua tau txaus na, yog tias txaus ces muab tso ntawm koj ib tug mam tuaj nqa pub npua. Ua tau txaus li cas no. Niam, koj tsuav zaub npua ua tau txaus na, yog tias tsis tau txaus ces ib chim mam tuaj xuav, tsis tas li ntawd los kuv mam nqa pub npua thiab. Tsis yog sawv tsees. Tej cov dab dais dais thiaj hais. Kuv mam tuaj tsuav, kuv mam tuaj tsuav, ho yog tias tau lawm ces tau ntawm koj kuv mam tuaj nqa mus pub npua. Nws sib sib cov rov qab mus los. Ib ob. Niam, koj tsuav zaub npua tau txaus na, yog tias tsis tau txaus ces muab tso ntawm koj ib chim mam tuaj tsuav. Yog tias txaus ces koj tias tso ntawm koj, kuv mam tuaj tsuav thiaj li kuv xav. Mam tuaj tsuav no mas tsis paub tias nej tuaj tsuav no na. Kuv mam tuaj tsuav no thiaj kuv xav tias kuv mam tuaj tsuav no thiaj li yuav zoo dua seb nej puas nyiam kuv nyiam. Koj txhob hais qhov ib chim, koj tias kuv mam li, koj tias ib chim na kuv mam li tsuav no thiaj zoo no. Ib chim ces tsuav ntev. Niam, koj tsuav zaub npua puas tau txaus na, yog tias txaus lawm ces tsis txaus ces kuv mam tuaj tsuav ntxiv, ho yog txaus ces kav liam kuv mam mus pub no xwb, lawv seb hais cas. Puas tau txaus tsis tau txaus ces tso koj kuv mam tsuav no, tso ntawm koj kuv mam tsuav. Niam, koj tsuav zaub npua puas tau txaus na, yog hais tias tsis tau txaus ces kuv mam tuaj tsuav, ho yog tias txaus lawm ces tso ntawm koj es kuv mam tuaj nqa mus pub npua. Ces hais sai txog qhov twg yog tsis laib kuv mam tias. Ib ob peb. Niam, koj tsuav zaub npua tau txaus na, yog tias tsis tau txaus ces muab tso ntawm koj es kuv mam li tuaj tsuav. Kuv nyiam tsis raug lub pob cheem. Nyiam ob tug cov no tsis laib ib. Koj tias xav tus noo nyiam xwb. Koob Meej lub zoo nkaus twb yog siv tus no ne. Koob Meej lub tus no. Tus no sav. Nyob ntawm no ne. Nkaus tus no sav. Tus no zoo nkaus yog tus ti sav. Koob Meej lub nyob no ces xwb. Thaij yam koj me nyuam koj ntsia ntag. Yog tias tsis tau txaus ces kuv mam tuaj tsuav no yom. Kuv mam tuaj tsuav, ho yog tias txaus lawm ces tso ntawm koj kuv mam tuaj nqa pub npua. Yog tias txaus no mus. Yog hais tias txaus lawm ces tso ntawm koj es kuv mam tuaj nqa mus pub npua. Ib ob peb. Yog hais tias txaus ces kuv mam tuaj nqa mus pub npua. Kuv ntshai tsam ib ntsia nyiam, ntsia twb qhov, ntsia nyiam qhov. Yog hais tias dab tsi no yog tias txaus ces cia koj mam tuaj pub npua. Yog yus tham yeej kiag os. Tsuav kom ntov ntshe thiab. Nplog nplog ces koj twb nyiam lub tom no. Lub yam lub thaij duab twb nyiam, txhob nyiam thaij, twb nyiam lub sab tom ntug no. Lub tom kawg. Tib chim tib chim. Koj tau suav na. Kuv twb hnov. Yog hais tias txaus lawm los tab loj cov ntag ib txoj yuav mus koob. Ib ob peb no ntag. Ib yam tij kuv sim thiab haib. Ib ob peb. Yog tias txaus ces muab tso ntawm koj, kuv mam tuaj nqa pub npua. Tuaj kiag mus ntev. Kuv tom no haj yam twb txaus lawm thiab os. Los mus tsev tsaus ntuj, tsis peb mus ua ntej ces txog ib kis los mus qab. Nws tseem thaij ib tsham mus rau hav zoov. Kuv muaj zog nce tag li os. Koj tus kheej twb los mus tsis tau. Kuv loj loj. Kuv tshuav ib leeg ob leeg os. Thaum ib hnub no ces peb mam los tsev tsaus ntuj lawm. Niam los ua ntej tas lawm, peb kuj mus, peb yuav mus hauj lwm pem tsev, peb tej ntawd. Ib co rau taw tib ciaj pem, tuaj rau taw tsis tshua muaj yoov. Rau qhov no tau no kuv dab ntseg ho kuv mloog kuv nyob lawm. Ntsia kuv puas zoo ntawd. Ces kuv rau koj niam. No nkaus kuv tho muag zog. Cov liam li. Khiav khiav. Sab tiag tiag li. Nws tsis tau li. Muaj zog lawm. Mus ces kuj yog mus nquas hov nkawd es kawm. Txoj siab txoj qis na. Neb ob leeg. Li muaj tsis, tsis paub. Sab tiag tiag li. Nws tau tau li. Es nws nkauj txhom ib teg nws muab tso qab tag ntej os. Tsis ib teg qhov tag niam tus tag. Muab niam ntej os. Ntawm ci tuaj mas tshav kub kawg.